بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الزاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Adapun makna la ilaha illallah, ketika sedang kita berzikir membaca la ilaha illallah, pada yang mengistihbarkan di dalam berzikir itu, maka tatkala nyata masih sifat basyariyah, artinya masih kita itu terikat dengan kisah diri kita. Kita masih kadakawa keluar dari satu antara dibari lawan kada, kita masih membedakan. Bila dibari himong, bila kada dibari hamuk, itu sifat basyariyah namanya. Kedua, apabila dipuji senang, apabila dihina tersinggung, itu namanya sifat basyariyah. Kita masih terikat, terjarat, kadakawa keluar dari lingkaran itu. Artinya kita orang awam ini masih mengesahkan dan membahas tentang diri kita. Kalau sudah membahas diri, membahas nafsu kita, itu pasti ketahuan cirinya. Bila dipuji himung benar, tapi bila dihina marah banget, tersinggung. Itu sifatnya nafsu. Bilanya dibari atau dikabulakan senang mana, bila kada dibari atau kada dikabulakan hamuk. Wan nafsu qatifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha. Kalau nafsu kita biarkan seperti ini, dia bagaikan anak kecil. In tuhmilhu syabba ala hubbir radha. Kalaunya anak kecil itu menyusu lawan umanya, bilanya dilihatakan sampai ke tuha tetap menyusu. Bersesengot sudah, masih aja menyusu. Jadi kalau nafsu ini kada diperhatikan dan dibiarkan, kita akan lingkaran hidup kita, artinya alam kita itu kadakawa bahagia. Kenapa? Karena lingkaran hidup kita, alam kita, dibari senang kada dibari kada senang, dipuji senang kada dipuji sakit hati. Nah, si kita kadakawa keluar dari dibari lawan kada, dipuji lawan kada. Sedangkan kita lingkaran utak dan nafsu kita pokoknya bila dibari senang, bilanya kada dibari pusang, bilanya dipuji senang, bilanya kada dipuji pusang. Sedangkan kita nih lingkarannya di situ, kada kawat tenang hidup. Alam kita di situ, lingkaran kita di situ, yang disebut dengan masih kandal sifat basyariyah. Nah, kandal lagi, kandal tuh bang, tebal sifat basyariyah. Nah, lalu apa yang menghancur tembok nang kandal ini supaya jangan berisi sifat dipuji himong, dihina tersinggung, dibari memuji kada dibari mahapak. Nah, supaya jangan kayak itu, zikirnya adalah la ilaha illallah. Lalu tatkala nyata masih sifat basyariyah dan was-was, semua kira-kira kita itu dipuji kehimungan, rasa kita nang dipuji, rasa kita
yang dimuliakan. Rasa kira-kira itu maulah kita keungahan, kehibungan. Padahal aturannya yang dipuji itu bukan kita, cuma rasaan seorang. Nang hebat kada kita, cuma kenapakah timbul rasa seorang? Nah ini pambungulnya. Lawan tambuk-tambuknya tak? Rasa ini yang disebut was-was, bisikan-bisikan yang kita taguk, kita terima. Rasa-rasa seorang. Nah ini rasa-rasa seorang. Mbahnya dipadahkan orang alim mana situ aja hanya aja tahu aja. Nah rasa seorang nang dipuji itu, padahal kededakan nanya cuma rasa seorang nang kena was-was namanya. Kira-kira kededa alasan, kededa keyakinan, alasan yang menunjukkan pujian kepada seorang, alasan sanjungan kepada seorang itu kadada, semua hanya berdasarkan was-was dan kira-kira. Nah apa zikir ini maknanya? Dikata dengan lidahnya la ilaha illallah, dan dikatanya dengan hatinya la ma'buda illallah atau la ma'buda bihaqqin illallah. Bahasanya hatan bajikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muntung hati tidak ada yang jadi Tuhan kecuali Allah. Aku hamba diatur, Allah Tuhan ma'atur. Aku hamba terserah Tuhan. Aku ini hamba terserah Tuhan. Saat Tuhan memberi rezeki yang banyak, hak Tuhan. Saat Tuhan kadang memberi, haknya Tuhan. Aku hamba terserah ampunnya. Dengan kesadaran hak Tuhan memberi, hak Tuhan kadang memberi, hak Tuhan memberi nikmat, hak Tuhan memberi bala, lalu hati ini sudah mencoba menghargai Tuhan. Hati ini sudah mencoba belajar memahami Tuhan. Jadi modelnya lari dari kisah diri lalu mencoba buka ke kisah Allah. Nah itu zikir nang dimaksud. Asal no seorang ini panah dipikirkan kayak apa awak seorang ini dipuji, jangan ada nama hina. Kayak apa awak seorang ini nyaman, jangan ada sakit. Awak seorang ini jangan dipenderakan siang malam pagi sore. Nah sekarang ada mikirkan awak lagi la ilaha illallah. Terus awal pertama langkah yang jadi Tuhan sidin, yang maatur sidin. Kita ini menerima bukan maatur. Maka awal yang kita baca misalnya la ilaha illallah, tujuan kita adalah ma'rifah, belajar memahami. Setelah tahu oh Tuhan pang nih nang diagung, dihormati, dihargai. Nah sekarang sudah belajar sifat 20. Orang berzikir ini sudah tuntung sifat 20. Jari-jarinya pas hujan gawian Tuhan, pas panas gawian Tuhan, sarah Tuhan nih. Dipanasakan sidin belajar menerima, dihujanakan sidin belajar menerima, disugihakan sidin belajar bersyukur, dimiskinakan sidin belajar mengerti. La ilaha illallah. Nah, kita harus menganggap yang maatur nang jadi Tuhan Allah, bukan kita. Giring Allah Ta'ala, pahami Allah Ta'ala. Jadi belajar memahami, maka mudah-mudahan nih nang kita anum-anuman kawa ada waktu harus berzikir, dan zikir yang kita baca bisa la ilaha illallah, bisa dengan sallallahu ala Muhammad. Kalau zikirnya la ilaha illallah, kita belajar untuk memaksa hati kita ini hargai Allah, agungkan Allah, muliakan Allah. Jangan dirinya Wak.
Jangan awak nyawa. Allah. Terus Allah beri apa? Nikmat. Alhamdulillah. Allah beri bala. Belajar mengerti. Pokoknya Allah, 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 Allah. Kalaunya sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, ya Allah, tambahi lagi. Teruskan tambahi rahmat dan kebesaranmu kepada kekasihmu. Fokus melihat hati melihat betapa besarnya Rasulullah, betapa agungnya Rasulullah, betapa mulianya Rasulullah sallallahu ala Muhammad. Tambahi lagi Tuhan, tambahi sallallahu ala Muhammad, tambahi. Lalu hati ini lari dari kisah diri lalu mencengangi kisah orang. Orang yang dicengangi ini munkada Allah Rasul, lupakan kisah diri. Jadi bila la ilaha illallah itu belajar hati mencungulakan orang yang itu dan dikisahkan, yang hebat ini, yang mulia ini, yang harat ini, yang agung ini. Nah, kepada Allah, terus kepada Rasulullah sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad dan sejenisnya. Ya Rabbi salli ala Muhammad dan seterusnya. Ringkas kata, tambahi lagi, teruskan ya Allah. Nah, kebiasaan kita orang awam adalah maaciakan, menomorsatuakan kisah diri. Nah, nenek tuan guru mentang-mentang alim besar, tuhpah nihayah tuh hafal, kamus semenyaan di kepala sidin, Quran sudahnya, hadis sudahnya, lalu mengesahkan undah harap, undah hebat, lingkaran itu terikat di situ. Nah, lalu berpipinta, minta puji, minta sanjung, minta muliakan. Tapi kalau orang belajar dan terus mencoba membaiki diri, pemulaan yang dipegangnya syuhudun naqsi fil nafsi wa syuhudul kamal lil ghair. Inya memandang, mun masih terbulik-bulik di kisah diri ini juga, enggak kada kawa melupakan kisah diri, syuhudun naqsi, aku kada bisi apa-apa. Itu aja dulu. Rakawa lari dari kisah diri ini nah. Nah, jadi nang dipandang syuhudun naqs, aku kada bisi apa-apa. Alim kada alim, datang di mana alim jumlah bulu ketiak berapa tahu? Iya lah. Pinak koyok, rukun wudu berapa? 6, rukun sembahyang berapa? 13, rambutnya berapa? Nah, kada tahunya. Berarti apa? Bila kada tahu apa? Almarhum guru seman lah, manakuni murid di sekolahan. Rukun wudu berapa? 6. Mayang mang 13. Kawat harus menjawab muridnya. Lu ketiaknya berapa aja Siden? Ngawak Siden. Apa maksud Siden? Melajari. Melajari apa? Akhlak dan budi pekerti. Kada tahu guru. Nah, kada tahu itu sama apa Siden? Bungol. Nah, bila anda nyamat nyawa bungol jangan tersinggung bungol lah gitu. Dididik begitu agar bila kita ngesahkan diri kita, seorang nih bungol, seorang nih hina kan nih. Nah, belajar nih waktu lawan guru seman, nah belajar ya belajar nih kada cengang-cengang lawan guru gitu Den. Napa? Ada wanita yang ndak hantu kau ndak? Selamat tam, salah pulang. Cengang kan cengang. Apa cengang-cengang sih Den? Bebinian kau ndak? Aduh. Ini kitabnya ya. Kada ada bitarnya. Mbak Diti sih Den. Apa kitabnya wanita sih puga kah? Puga penakan sidin hanyar apa ada bercatat kada berdabit. Karena batu catat wah habis catatan. Ini kada kitab Sidin, ini syarah. Syarah kitab pada kan Sidin. Apa maksud Sidin? Nyawa tuh salah terus guru seman. Guru bangil bila menghadiri haul pasti di hujung-hujung. Duduk melihati orang. Karena apa? Mereka telah merasa wadahku nang pas di sini. Tempatku yang layak di sini. Lihat ijar. Guru bangnya itu leti jay, lawan guru abah guru nih, leti. Pokoknya bahari itu bila haul habaib nang jago-jago itu mobil tuh plastiknya aja belum berkoyak lagi. Betapa mereka menghormati ulama dan habaib. Nah, dia leti jay, itu orang. Duduk di buncu aja berdua. Nah,
sama guru dahlan nih cantung bah makinnya di ibu muncul duduk disuruh jadi imam bisa kumpul adzan komat budu sidin orang komat budu artinya apa ada akun orang komat sidin budu. Apa yang membuat mereka seperti itu? Syuhudun nafsi. Mereka menganggap diriku ini kada pantas diapa-apai. Aku ini hina. Awal tuh. Bila masih beulak-ulak kisah di diri kayak itu aja. Apa kada tabus-tabus lagi melihat Tuhan? Awal beulak-ulak di diri. Aku nih hina. Aku kada ada kisah laisa li amalun. Aku sebigi-bigi kada bisi kebaikan. Sebigi-bigi kada ada bisi. Neng itu aja dulu tutoi terus. Gancangi menyatok tok jaka bahasa cecatukan gancangi aku kada bisi napa-napa aku kada bisi napa-napa lalu nang nyata kada hendak minta puji apa hendak seorang jaka kada bisi napa-napa nih nang anum-anuman coba perasaan kayak itu lalu jakanya itu temang santai jemuha santai jaka di mobil tuh duduk di belakang urang nang hina nih wajar-wajar aja santai jadi belakang nih kada duduk di muka pada supir anu tersinggung bila dianak di belakang. Kenapa? Ini syuhudun naqas. Kalau bicara diri masih beulak-ulak di awak aja. Pandanglah bahwasanya aku hina. Titik. Karena belum melihat dan memahami diri ini rahmat Allah, kebaikan Allah. Kalau ini kebaikan Allah berarti Allah yang baik bukan aku. Ini kebaikannya berarti sidin yang baik. Ini rahmatnya berarti sidin nang rahim kada paham nih itu lagi masih ulah-ulah aja aku kada bisa apa-apa titik pulalil aja dulu nih itu situ harat bener lah harat napa harat meninju tuh nah mululu aja kenapa karena awal akhlak awal adab syuhudun naqas bin nafsi wa syuhudul kamal dan memandang orang taharat pada seorang ini awal akhlak pokoknya hebat orang pada unda harat inyak pada unda pokoknya melihat orang tuha nyatai harat sidin lawas hidup banyak ibadat seorang dikit melihat tulang nang anu orang gila nah betul panjang harat inyak amunnya ini belum diamalkan basyariah bakandar ndah harat ndah hebat orang lain salah nah selamatkan saya ya nah mudahan kita coba bahkan mereka berpandangan masih harat anjing pada unda Allah jalan sakinya rasa yang bicara di galangan pehumaan anjing lewat bercabur sih. Kenapa jadi pian bercabur? Orang mulia patut dimuliakan. Allah. Rasa yang bicara. Orang mulia anjing patut dimuliakan. Aku jisidin lawan anjing harat anjing. Ini kan masuk neraka aku mina. Di muharadah betis. Dosa saking banyakan bercabur ke banyu. Kenapa? Menghormati anjing. Ini rasa. Nah, ada kita nih patuh tadi Bang. Ndah harat, ndah hebat anjing lewat juhong. Kenapa? Karena merasa hebat. Nah ini penyakit. Itu gunanya belajar, itu gunanya menuntut. Ya mudah-mudahan. Muhani sudah kakak ini jangan kau diapa-apai lagi. Awak kakak ini jangan kau juga diapa-apai. Kalau kamu hendak menggonolakan awak nang kayu gunung segenang apa jua. Sudah kakak ini jah, muha kakak ini jua. Ini bebinian menggonolakan susu kayak lampu jalanan segenang apa jua. Utangnya di mana nukar? Coba orang bagus orang kada makaan tersebut di dalam kitab baik Ibnu Athaillah atau kitab-kitab yang lain seorang ulama Imam Junaid al-Baghdadi ahli tasawuf imamnya ahli sufi nah, coba beliau menceritakan suatu hari aku ujar sidin duduk di pelataran masjid duduk melihat orang tangannya gonol awaknya sehat meminta-minta bergeretek di dalam hati awak gonol aja tangan pegalangan gonol awak sehat aja meminta-minta malam hendak bewirit pengoler kada kawa anak membaca wirid kada kawa dalam mimpi ditagur ikam harus minta ampun lawan orang nang ikam sambat siang tadi
Yalah Jisidin, salah ikan taitihi aib orang. Lalu ada bahasa nafsu yang seperti merendahkan. Kada boleh, harus yang direndahkan diri, harus yang disalahkan diri. Kenapa orang yang direndahkan? Sok harinya dihadang Sidin pulang di masjid itu. Apa jinya? Hah? Lewat Sidin. Kayak apa mimpinya? Nah, selamat tang. Jadi mulai itu Imam Junaid Al-Baghdadi ditambah oleh Allah ilmu bahwa aib orang membuat malas berzikir. Terus apakah kadada aib di muka bumi? Siapa yang bilang? Ulun punya aib, kita semua punya aib. Nah, janganlah melihati orang aibnya dan lihatilah diri aib kita. Selesai. Ulun misalnya bisi aib, lalu pian kada katuju untuk ada hendak bakawan lawan orang nang bisi aib. Iya, kada kau bakawan lawan ulun bisi aib, pian bisi aib. Jadi kita kada bakawanan. Bukan, ujarnya nang kitab nikah muasyarah bil ma'ruf. Orang kita pandang baiknya, kita pandang diri kita rigatnya. 10 di antara doa lakas dikabulakan Allah, istaghaltum bi'uyubi anfusikum wa taraktum uyuban nas. Kalian mampu memfokuskan aib diri kalian dan melupakan kekurangan orang lain. 1 di antara 10. Bos susah memang. Ya Allah, mun ulun mitihi sini bakal Sidin hebat, Sidin harap muliakan, agungkan, hormati. Melihat pulang ini agungkan, mulia. Sampai anjing, ya dihormati juga, ya dimuliakan juga. Kenapa? Ya karena ini masih kesian membicarakan dirinya. Lalu karena membicarakan diri, senjatanya syuhudun naqas. Udah kada bisa apa-apa. Hantamnya terus dirinya, hantamnya terus nafsunya, pukulnya sampai mati. Nah, dibantu dengan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Unda hamba, unda kada bisi apa-apa. Unda hamba, unda kada bisi apa-apa. Itu aja, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wah, gampangan, makin merasakan unda kada bisi apa-apa, unda kada bisi apa-apa. Minta berubutan nek, minta puji, minta sanjung, minta muliakan, terberubut. Nah, terlatihlah akhirnya diri ini menghormat orang, memuliakan orang, mengagungkan orang. Terlatih. Nah, itu zikir. Kita nang awam atau sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, tambahi terus ya Allah kemuliaan kepada Nabi Muhammad. Unda bang kada bisi, nang hebat tu Rasulullah, nang agung tu Rasulullah. Sidin orang pemurah, Sidin orang baikan, Sidin orang serabanya, Sidin nyawa bang kadada. Tapi itu bahasa rasa Allah. Nah, jadi mudahan nina mudahan kita seberataan ya Allah. Allah, Allah. Begawi perajinnya, tapi hati merasa perigatnya. Begawi ini perajinnya, begawi, tapi hati merasa perigatnya. Kenapa? Inya kada bisa apa-apa inya. Amunnya mintu pang lah, kadada lalu begawi-gawi, lalu merasa perigatnya. Itu wajar sudahnya tahe. Alhamdulillah guru ajar seorang ini rigat, kenapa tadi gawian? Anu malahong bang guru aja. Itu nyata sudah. Mensawat ini sombong juga di luar. Ini orang apa nyembahyang, ibadat siang malam, tasbih zikir ibadat habis semuanyaan, yaitu jinya laisa li amalun. Tidak ada aku sebigi-bigi berisi kebaikan. Awakku kosong dari kebaikan. Itu aja. Jadi berpikir hendak minta puji itu ada. Kenapa? La ilaha illallah, aku hamba, aku bukan Tuhan. Nang Tuhan bujur, la ma'budu bihaqqin illallah. Nang bujur-bujur Tuhan. Nah, coba kita mudah-mudahan melatihlah begamatan tunggal dikitan. Ini tempulu ingat dulu. Nah, alhamdulillah sumbangan malam minggu tadi, hasil sumbangan yang sampai di sini catatannya 94.156.000. Nah, malam ini jalan pulang. Nah, sampai berapa dapat duit kan? Bilanya itu kan hanya kita berpikir makanannya. Nah, kayak itu tuh maksudnya tuh. Mudahan-mudahan. Ntar rela lah dan terima kasih banyak. Nah, mudahan kita nang anum kebetulan muha bungas kucing aja tercabur melihatnya. Latihannya memang aku kada bisa apa-apa, bisa itu aja. Bawa buktinya panjang orang banyak ketujuh muha nih memang bungas. Pokoknya unda nih kada bungas, kantut bebau, katiak bebau, apalagi lubang burit. Ingat akan lubang burit aja teh, apalagi rancak tapi cirit. Nah, bila bakantut tapi cirit. Jadi muha bungas tapi penceritan,
Nah kada jadi kalangi terus bilainya nak minta memuji nafsunya nak minta penghargaan di muha, jangan diherani. Inya nak minta penghargaan di ibadat kita, jangan diherani. Kenapa? Inna nafsa la'ammaratun bisu. Nafsu itu pasti hujung-hujungnya maulah kita salah. Nang dipintanya, nang diusulnya, nang disurungnya, ujung-ujungnya lihat aja kena salah tak. Minta ambung, minta puji, minta sanjung, minta muliakan, nah udah jangan diherani. Mudahan-mudahan. Wah, jadi di rumah rajin, bersesapu rajin, beberasih, tetap ndak ada bisa apa-apa. Ndak ada bisa apa-apa. Bis Allah. Kenapa? Ya karena kada bujur jua lagi kawian, belum tentu jua bujur. Kenapa? Nang menilai bujur itu kada unda, nang menilai bujur itu Allah Ta'ala. Lawan dosa-dosa unda menyeraput jua, belum tentu jua dosa unda ini tertutup lawan kebaikan unda. Jadi unda ini pokoknya kada bisa apa-apa. Nah, iyalah, alhamdulillah, mudahan. Jadi kita ini lalu akhlak timbul, adab timbul. Nah, ada berabut, duduk. Ya Allah, ini jadi imam betul tunjulan. Sikong jadi imam juhongnya, dan nang jadi imam ya Allahu Akbar. Juhongnya pulang baju juhongan. Babila sembahyangnya, karena semenyaan harus menjadi imam. Nah ini nang mau hati ini. Kenapa gerang anak jadi imam? Nang jadi imam ini kenapa? Kada ajar mau kada jadi imam, kada top. Nah, top tuh ada ya, tip top. Jadi kadang-kadang dibuncu jauh, ya kada apa-apa. Kenapa? Ini tempat yang mulia bagi unda. Seharusnya ini bukan tempat unda jauh lagi ke belakang sana. Allahu Akbar. Seorang datang di saruan, datang kada ada nama heraninya, ya Allah. Ada kawan datang bersalaman, berpaluk, bercium seorang ini aja. Kada daerah orang model kayak hilang itu. Suruh orang masuk kada juga. Kenapa? Ketahui juga. Hanya orang yang berakhlak yang kawa menjawab. Nah, masalah itu. Kada daerah ini orang, kada disuruh makan. Ambil serongan. Banyaki. Seorang juga nang ambil. Kenapa gerang? Harus dihormati kah datang, harus dimuliakan kah datang, harus dijulungi kursi kah? Ini kursi asli, burit. Kalau sampai jadi kursi lagi, ya Allah. Ini setomat lagi kita nah. Acara pemilu gubernur kelak lawan pemilu wali kota lawan bupati. Kita majelis siapapun yang jadi calon, ya kah? Itu berarti 5 calon. Kali 5-nya tuh bagus. Kenapa? Kada kawa disambat calon mun kada bagus. Lulus sudah tes tak? Kada mungkin kada lulus. Bila orang tuh menyambat calon, ya berarti kesehatannya lulus. Ya Allah, datanya lulus, berarti bagus. Nah, artinya majelis tinggal mendoakan mudahan Allah memilihkan yang baik dan terbaik. Siapapun kemudian yang terpilih, mudahan Allah memberi taufik dan hidayah. Nah, itu aja kita majelis. Kada ada pilih-pilih nang mana siapa guru tuh mendukung siapa aja. Kada ada pokoknya aku dan majelis semuanya. Bila orangnya misalnya calonnya 5 bertahan bagus. Kenapa jadi bagus? Lulus calon tuh bagus ngarannya. Munnya kada lulus, nah kada lulus tuh berarti kurang ya Allah. Batu bang, tanding pian guru 4 mana. Ini kada ada bab 4 aku ini dan masyarakat majelis adalah mendoakan secara menyeluruh, meminta kepada Allah, Allah memberi yang baik dan terbaik. Seandainya siapapun yang jadi, kita doakan mudahan diberi taufik hidayah oleh Allah. Itu aja cara kita. Jadi yang majelis jangan sampai didatangi orang nang kena menyuruh aku, guru anu dukung ulun. Jangan, aku kada hendak mendukung siapa-siapa, aku mendukung bertahan. Itu aja sudah. Orang habis 10 gue calonnya, aku dukung bertahan, aku dukung jadi calon. Aku tanpa mendukung gininya sudah calon juga. Karena calon itu lulus sudah tes dan segalanya. Nah, nyar pian di antara 10 itu memilih siapa nang pian cocok di waktu pemilu kena, maka rahasia. Jangan paksa hatiku untuk bicara. Nah, itu supaya tahu nih jamaah sekalian kita, ya kah, bahwa kita ini menginginkan sebuah kebaikan, kemajuan, dan kita siapapun yang jadi doa kita yang penting. Siapapun
Ini tahun 2020 kalau kena jar. Nah ya Allah, mereka-mereka yang telah engkau pilih, beri taufik, beri hidayah, beri taufik, beri hidayah, beri taufik. Itu ada dah anak, iya juga kah ya? Nah ada pas saja kan ini jar, kada boleh. Kita harus, ini pilihan Allah, ini takdir Allah, berdoa kepada Allah. Kaitu adab, kaitu akhlak lah. Oleh bubuhan Banjar kena datangnya ke masjid jami menampayakan muha, tampayakan. Oh, kada apa-apa, aku kok jadi masalah, tapi jangan bepandir. Sudah tiap tahun kayak itu sudah aturan majelis. Ini ada lo bepandir, cucuklah aku. Nah, jangan di masjid bepandir cucuk, kalau dicucuk kurang diimbai. Sian pian. Artinya kita mendoakan, kita mendoakan. Nah jadi la ilaha illallah la ma'buda bihaqqin illallah. Nang jadi Tuhan Allah, nang jadi hamba kita. Apa arti hamba? Kada bisi apa-apa. Ya Allah. Bahari jar bila berdoa tuh betutunjulan, putar mikrofon sampainya jakanya mikrofon tuh bakapala peneng kepalanya tuh terputar. Kenapa? Masing-masing pian ja. Merasa yang pantas orang, bukan seorang. Masya Allah. Said Ahmad Al-Hijazi, Said Ahmad Maliki, dan para habaib Said Ahmad Zaini dahlan tokoh-tokoh terkenal bahari. Pas komat berabut sikung ini artinya kalinya berabut bang salah ulun anu batu tunjulan pian aja sikung kada merasa pantas jadi imam. Ini tokoh-tokoh pol bertahan. Jadi Said Ali Maliki, ya ummul qaum aqra'uhum. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ummul qaum aqra'ukum, yang jadi imam yang paling fasih dan paling qari. Maju aja lagi nang pantas. Ini qolan Nabi pang becakut di sidin pepadaan kawa menyelesaikan baik-baik kiau Nabi. Qolan Nabi. Nah. Maju Said Ahmad Al-Hijazi. Allahu Akbar. Ini sudah kada karena nafsu, kada karena diri mereka semua mundur. Diri mereka semua merasa tidak pantas, diri mereka semua merasa tidak layak, tapi atas perintah Nabi sami'na wa ata'na. Jadi hatan jadi imam ya merasa kada pantas jadi imam. Masya Allah, akhlak. Ini nang muha kada bungas nih, dibubungasi batu penampilan, jangan koyo tahu aja seorang muha kada bungas, gara-gara penampilan aja jadi bungas. Binian tuh bungas gin kadang mbah dipopuril lo pina bungas. Asal muha tuh anu coklat rusak mbah tuh macam-macam jerawat panau apa-apa pupur ya. Nah pina putih jangan sombong. Aib ditutupi pupur, bungas itu jangan sampai menutupi aib kita. Awak kita aib lalu bungas, jangan lihat bungasnya. Bungas saya pupur dulu mbah sudah merimis ari. Selamat tam. Kada kawa lagi berlindung dari hujan kena banyu muha lalu kawannya dasar polos juga menyambat aja kayak tungkol bejarang. Jadi camoh sudah. Nah asal anak minta puji. Ya Allah. Guru Husain Kadri dengan tuan guru Bangil Syarwani Abdan, dua orang pilihan yang harus menjadi qadhi. Tunjulan sikung pian. Akhirnya apa guru Bangil? Tulak sidin ke Bangil. Nah jadi pian naik lagi sudah ada kau pindah lagi. Ini dua pilihan. Itu nang sabab guru Bangil ke Bangil. Di Bangil bapak berdiam aja. Ada anak timbul berdiam aja. Sarwani ujur kepala sadang bersembunyi. Nah selamat tam bubuhannya tuh kada kawa bersembunyi di kalangan bubuhannya juga lah kawa sadang bersembunyi keluar lalu dibangil keluar ngajar belajaran. Almarhum guru bahari dipadahakan orang menyelayak mintu aja di Banjar kada danang kau mau obatinya mun kada ke Bangil juga dikirim ke Bangil padahakan sasat sidin sampai ke Bangil melapor kayak palak nih pelang duduk di Muhara Lawang jadi ini sidin bulikan kenapa guru jar kayak palak undang gaduh nyawa padahal kan ada pependaran cuma orang bawa WA-an. WA nang sudah tuduh hulu pada WA nang ini orang WA nya asli loh hati ke hati
Dah balik. Nah itu. Alhamdulillah, insyaallah karena kita tahlilakan ya Allah ngajian nih. Haul almarhum guru Syarwani Abdan Bangil nih. Masya Allah, rendah akhlak, merasa hina. Masya Allah. Kalau kitab apa? Ini kitabnya. Masalah apa? Ini kitabnya. Zikir, ini kitabnya. Orang bergerak, lah, ini kitabnya. Kadang ada bicara diri menurut pendapat undang-undang, ini kitabnya. Tawassul, ini kitabnya. Ada kegampangan. Orang bahari kitab, ada kita ini debat. Menurut pendapat saya, nah ya sudah camuh dunia persilatan sudah. Guru Seman pulang bila ditanya masalah keluar siden, tawassul lawan guru siden, datang guru siden, halaman sekian, nomor sekian, baris sekian. Jawabannya buka kitab ini, buka, keluar hanya kitab ini, halaman ini. Guru Seman. Ada kita nih teguh lagi kitab kada dapat mencari ingat lagi andaknya. Nah, dan tatkala padam sifat basyariah, nah dihina kada tersinggung, memang orangnya merasa unda wadah unda di sini, tempat unda yang pantas di sini, kada diherani orang, kada dimuliakan orang, kada diagungkan orang. Itu pang hamba, itu pang budak. Santai aja perjalanan. Padam sudah permintaan karena sadar, padam sudah keinginan karena sadar aku hamba. Dengan berkat zikir la ilaha illallah, sadar ampih penyinggungan. Bilanya kada dibari Tuhan paham, nangaran hamba dilapari gin ada apa-apa. Nangaran hamba wajar aja dilapari, nangaran hamba wajar aja dihina. Padam sudah tenang dah hidup, dipuji dihina kada masalah, dibari kada masalah. Kenapa? Ya karena paham, ngerti. Was-was silang juga, dan sucilah hatinya daripada demikian itu. Nah, atau karena menuntut akan sesuatu daripada dzauq dan syauq ya kepada Allah Ta'ala, maka dikatanya lah dengan lidah. Kalau sudah berasih, ada anggapan, ada penyinggungan, zikirnya tetap la ilaha illallah, tapi hatinya berkata la matluba illallah. Unda jujur jadinya kada hendak apa-apa. Semalam hendak sugih, indah miskin. Semalam hendak dipuji, indah dihina. Semalam hendak sehat, indah garing. Setelah semua itu sama, garing, sehat, dipuji, dimuliakan, dihina, dibari ataupun kada bapak, kada ada masalah. Terus apa yang nyawa inginkan sekarang? Dulu nyawa menginginkan sugih, tokutan miskin. Dulu nyawa menginginkan pujian, tokutan dihina. Sekarang nyawa kada menginginkan ini lagi. Apa? Satu, karena paham. Dua, sekarang yang unda inginkan la matluba illallah. Unda sekarang sadar, baik mencari ridha Allah daripada sugih, baik mencari ridha Allah daripada sehat. Unda biar garing tapi Allah ridha, kada bapak. Unda biar unda kada diherani orang, disamati orang, dihapak orang, Allah ridha, kada bapak. La matluba illallah, ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Asalnya hidupnya lingkarannya hendak sugih, indah miskin, hendak sehat, indah garing. Itu jadinya hidup ini kayak apa? Sehat, parut dimakaninya, diminuminya, awak dijaganya daripada dingin yang kelewatan, panas yang kelewatan, takutan kalau pindah datang garing bakal kajutan. Garing tuh musuh bagi inya. Tujuan hidupnya sehat dan indah garing, tujuan hidupnya sugih, indah miskin. Kita tetap berbuka toko, tetap berusaha. Bila sugih syukur, kada sugih kada apa-apa, karena ini kada dipermasalahkan lagi. Nang dipermasalahkan Allah ridho kada. La matluba illallah. Nah, ikas itu dulu. Jadi sudah mulai, mudahan kita ulang-ulang pengajian ini supaya kita menyadari dulu diri kita ini, yakin kita bahwasanya lingkaran pandangan kita ini kita bukan dan belum lagi menuju Allah, belum lagi. Kita masih beulak-ulak hendak sugih, indah miskin, hendak dipuji, indah dihina.
Buktinya penyinggungan, peanggapan, pemamaian. Lawan pulang bila Tuhan kita, ya Allah sugihakan, ya Allah sugihakan, ya Allah pangar diberi Tuhan. Kadang dengar kapian Tuhan. Nah ya sudah camuh, nih camuh lagi, lingkaran hati masih kayak ini lagi. Jadi la ilaha illallah menyadarkan kita, aku hamba, yang jadi Tuhan adalah Allah. Aku hamba, aku harusnya kada beisi apa-apa, mun beisi apa-apa alhamdulillah, harusnya pantasnya kada berhak apa-apa, kada beisi apa-apa. Itulah aku. Dihantam terus nafsu ini, akhirnya lalu mudahan kada lagi tersinggung bila dihina, kada lagi anggap bila kada dibari hanyar. Nah sekarang yang cari siapa, apa yang nyawa inginkan, la matluba, baru jujur. Mun ini lagi menghendaki Allah, kadang lo bujur juga kah? Bujur juga kah? Nafsu kita masih hidup, nafsu kita masih nakal. Dari karena itu astagfirullah, jika kita astagfirullah, ampuni ulun ya Allah, jauh lawan pian. Ulun hendak sugih indah miskin, ulun hendak sehat indah garing. Ulun ini jauh benar menuju level kewadah pian ini jauh lagi. Ulun kada dema arah lagi kewadah pian. Ulun ini berkisar hendak sugih indah miskin, hendak sehat indah garing. Itu hidup ulun, siang malam pagi sore. Ulun kada pernah terpikir pian ulun jauh daripada pian. Astagfirullah, astagfirullah, itu istighfar, minta ampun kepada Allah. Dan mudah-mudahan Allah mau memberi petunjuk, ditarik sidin hingga hati kita mau menuju kepada mempermasalahkan Allah. Kita lingkaran kita jujur, kita hidup mempermasalahkan sugih indah miskin. Minta ampun kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Naik ke sini gendululah, minta ampun, minta ridha. Allah